Dari mana lu, Justin? Justin, boleh ayah minta coklatnya? Justin cakep deh. Minta aja ke Yayang Michelle. Kan ayah udah kasih coklatnya. Mau. Nih, ambil aja ya semua coklat lu ya. Iya. Nih. Nih. Oh iya. Yayang Michelle. Oh iya. Dek, jangan dewasa. Ya elah, Pok Pan megang duit arisan ya. Nah duitnya tuh ayo pinjem dulu semuanya, 1 juta Pan. Nah, ntar empok ayo bagi 5% dari semuanya. Jadi 50.000 per bulan. Gimana ya? Atau gini aja. Gitu aja. Dah, Empok. Ayah tuh pengen serius, Mbok. Nih, ya. Ntar ayah pengennya di tempat kocokannya, namanya ayah semua. Ye, ntar pas dikocok, Pan, ayah yang narik jadinya. Hah, itu mah namanya ngibulin, kagak boleh. Dah emang ngibulin, Pok. Tapi kan yang jelas, Pok dapat bagian. Ye, ayah kasih 10.000 dah. Ye, gimana ya? Tenang aja, Pok. Kagak bakal ada yang tahu, Pok. Lagian juga, ayah pan belum narik. Oh, iya. Lu jangan minta dia ampun. Mau kemana? Mau kemana? Mau kemana? Nah, lo. Weh, siapa? Waduh, si Uun kenapa tuh? Kemarin kata dokter, dia di kepalanya ada ingus kering, iya. Jadi itu dia malu. Itu apa kepalanya ditutupin sama panci mulu, ada gundukan segede ini, segede batu kali. Ya Allah. Terus gimana tuh si Uun? Makanya ayah tuh pengen minjem duit buat ngobatin dia sebenarnya. Kasihan kan, Pok. Gitu. Ah, lebih parah dari lagu dan piring 3 nih. Kagak punya duit deh buat jajan. Ye, kita kan lagi ngirit, ya gak? Ini aja kita patungan, bener gak? Ya, jangan ngelagak kayak orang susah deh. Udah beli aja yang banyak. Nih, ayah ntar yang bayar. Belagu lah bos kontak. Ini lu ada duitnya. Kagak percaya. Justin, waduh, itu duit. Duit betulan nih. Kagak, campur sama daun. Ya iyalah duit semua. Bang, beli gado-gado 50. Buset, Bang. Nih, uangnya cukupan. Banyak amat. Buat apaan? Ayah mau kirim ke panti asuhan. Waduh, dermawan banget lu, Tong. Bukannya karena ada si Michelle, Pan. Orang mah kalau mau dermawan, gak mesti ada ceweknya. Emang siapa cewek lu? Halo. Ngaku-ngaku. Nah, tuh dengkul lu. Tutupin dulu pakai celana panjang, baru pacaran. Oh, kebetulan tadi ayah ke toko terus beli celana panjang. Oh iya, Mana lu Justin? Lu lupa? Ayah orang kaya. Oh iya, ayah bawain coklat buat lo. Wih, mana Wih? Nih, buat Michelle, buat Michelle dari Justin. Sorry. Duit dari mana lu Justin? Justin, boleh ayah minta coklatnya? Justin cakep deh. Minta aja ke Yayang Michelle. Kan ayah udah kasih coklatnya. Mau. Nih, ambil aja ya semua coklat lu ya. Iya. Nih. Nih. Oh iya. Yayang Michelle. Oh iya. Dek, jangan dewasaan dikit dong. Masa kagak terima kado dari abang? Abang, abang, kagak salah denger nih. Abang, abang bantet lu. Lo sama gue juga tinggian gue. Gue bisa lebih tinggi dari lo. Buset, buset, stres dia. Udah deh, kagak usah deh ngeladenin orang beginian. Udah yuk, Min, mendingan kita get out aja yuk. Iya. Tunggu dulu. Ah, tunggu dulu. Ih, mau apa lagi Ada sih? boneka lagi sih. Ini ya? Boneka. Buat gue ya? Selamat datang, Poina. Mau pesen apa? Aduh, Poina. Datang-datang ketawa, girang amat. Nangis tahu. Ketawa. Emang kenapa sih, Pok? Duit saya hilang 1 juta. Mana tuh duit boleh minjam lagi. Ciri-ciri itu uang gimana, Pok? Ah, duitnya cepean semua. Cepean logam apa cepean kertas? Ya kertas. Aduh. Justin! Oh iya, udah sore begini bukannya pulang, malah ngendon di sini kayak pedagang, ye. Pengangguran dalam gang. Ah, dasar lo ya. Pok Mila, tolongin ayah, Pok. Apa lagi sih nih? Dari tadi minta tolong aja kagak ada kelar-kelarnya. Kan tadi udah gue pinjemin 1 juta. Begini, Pok. Masalahnya tuh duit jatuh di jalan. Mana tuh duit bakal nebus obat anak ayah lagi, Pok. Nah, angkat tangan dah gue kayak gini. Kagak mau tahu gua. Ke tangan. Pok, angkat tangannya jangan tinggi-tinggi. Ntar polusi udara, bro. Gua kagak mau tahu. Lu kudu balikin tuh duit gua 1 juta ame bunga-bunganya, ya. Secepatnya. Aduh, Po, boro-boro ayah mau ganti, Po. Ini aja ayah mau minjem lagi sama orang lain. Aduh. Wah, jangan-jangan duit yang Pok Ina, duit yang ditemuin Justin lagi tadi di jalan. Apa? Lu nemu duit? Iya. Mana duitnya? Saya nemu duit di Gang Senggol. Tapi kayaknya bukan duit empo deh. Emang kenapa? Soalnya 100 ribuan logam. Ah, ngarang aja lo, mana ada 100 ribuan logam, ada juga kertas, mana? Ah. Iya nih, amplopnya dari empok bener. Kok isinya kagak ada? Iya, soalnya udah dipakai sama Justin buat foya-foya. Justin! Ah, lu kalau nemu duit ih, kasihnya ke mami. Jangan dibeliin boneka buat cewek lu. Nah, kalau ayah kasih ke mami, mami juga kagak mau kan? Gawat aja kerjaan lo ya. Mending lu masuk, mandi, belajar, ngaji, sholat, ingat sama Tuhan, minta ampun. Iya. Salutnya, ngingetin anak aja bisa, suruh sholat. Sendirinya kagak pernah sholat. Belum aja bentar lagi disolatin. Nah, Kun, gue rasa lo emang beneran udah bener-bener stres ya. Udah gue seksa lo berkali-kali, masih aja kagak ada ketakutannya lo sama gue. Kalau gue di sini, Assalamualaikum, Po Mila. salam. Begini, Po. Begitu juga boleh, Pak. Ah, udah nggak usah pakai bahasa basi. Kata nih dia nih, katanya Empong ngajakin sekongkol yang gangga. Hah, ada semut makan bro. Maksud lo, bro. Jelasin, Mun. Begini, Empo kan waktu itu nyuruh Aye buat nulisin semua nama Empo di gelas kocokan buat arisan besok. Eh, kenapa lu ngomong-ngomong ke yang lain? Pan gue udah kagak boleh sama gua. Abisnya Aye gelisah, Po, kalau kagak jujur. Tapi kenapa mesti ngomongnya ke orang? Laki Aye kan bukan orang, laki Aye tupai. Ah, terserah. Mau dikatain tupai kek, badak bercula atu kek, anoa kek, apa kek. Yang penting tuh duit ibu-ibu arisan harus balik. Kalau kagak, empok yang dikeroyok. Pak RT, pan bukan ayah aja yang dikeroyok, bini Pak RT juga. Pan dia bener arisan. Tapi kan empok provokatornya. Jadi empok yang dikeroyok. Udah, udah. Eh, kagak mau tahu. Yang penting tuh duit ibu-ibu arisan harus balik sebelum ayam berkokok. Assalamualaikum. Ayo, Mun. Salam. Makanya nya, jadi orang tuh jangan medit, jangan liciknya, jangan bakel. Iya, nya. Masuk! Iya, mau diapain nya?